portacarta. Pà fà un portacarta ti ci vole una petra, una mina, un pezzu di fil di ferru. Intorchja u fil di ferru in giru à a mina, po caccia a mina. Intorchja una parte di u fil di ferru in giru à a petra da fanne un pede. L'altra parte stà dritta sopra à a petra. Assistala cum'ella pare. Metti una cartulina indrentu à u portacarta. Po ghjova dinò da marcanome. Avà, tocca à tè!